Pa asina aporta na e luna di concientisacion y prevencion di cancer na pecho, nos di ATV tambe tin un otro fundacion aki den studio hunto cu nos. Aishel ta sinta cu Fundacion Mary Jo Foundation. Adelante, Aishel. Danki, Ronnie. Y asina mes, nos ta sinta cu Mary Joan Foundation awe nochi, pa asina nan conta nos un tiki tanto di e fundacion y actividad cu nan tin e luna venidero. Pues, bon nochi, señora Rosina Nava y señor Juni Dake. Bon nochi. Señora Rosina, conta nos un tiki di e fundacion Mary Joan Foundation. Bon nochi, televidentenan. Ja, Mary Joan Foundation, mi ta kere ultimo 2 añanan cu ta basta den picture. Maar bo sa, nos fundacion, nos ta un support group pa cancer patients, nan, breast cancer patients nan, y survivors nan. Nos ta bezig ta run nos fundacion cu un, con ta yama? Cu un psicologo y un trahador social cu nos tin pa sostene e pashent cu ta acerca nos. Nos tin entendi cu no ta solamente e pashent ta pasa den un temporada dificil, pero e famia tambe ta sufri den e temporada aki. Kico Mary Joan ta haci pa esaki? Si, no, pa nan tambe, dus nos ta take care di e persona mes cu ta pasando den e cancer, nos por duna tur sorto di informacion cu kier, pero tambe nos ta duna backup pa su famia tambe, dus nan por bin cerca nos, nos tin dus manera bisa caba e trahador social cu por yuda e famia den varios aspecto y tambe un psicologo si nan kier bay un tiki mas leu pa cu e tratamento nan. Y tur esaki nan ta por nada. Mi ta kere cu mas cu concientisacion e mester ta un prevencion. Kico Mary Joan por bisa nos di esaki? Ja, prevencion ta un palabra grandi, paso e nan ta bay mas den con ta bisa, den Nos bay den stoel di dokter caba. Si, juist. Aha. Nos como fundacion, nos no por papia di prevencion, Prevencion. Esey ta un cos grandi. Pero manera nos nomber ta Mary Joan Breast Cancer Support Group. Nos ta pa support cualkier pashent cu ta pasa door di e pashent y nan famia cu ta pasa door di e fastioso cu yama cancer aki. No, si. Breast cancer. No, esey mes, tin diferente formanan cu ami sa si bo ta bisa prevencion, e ta eigenlijk educa e esnan cu e fiore damas nan cu ta den e enfermedad cu of no tin ainda, paso eigenlijk bo mester bo mes como persona mester por haci cierto control, controlan touch bo pecho, bo ta haya nos tin brochures tambe cu duna bo e informacion cu nan con bo tin cu haci y asina bo por educa bo mes. Paso prevencion, manera cu bo bisa ta pasa, nos ta bayendo caba ya den full un direccion cu e topico lo bay. Ja, loke nos Otro. tin ta awareness. Awareness. Nos ta traha hala di brochures den diferente sorto di tema cu tin te maken cu malesa, cancer, breast cancer. Anto, nos ta traha nan tur den papiamento pa nos publico na Aruba. Nos tin un website tambe, Mary Joan Foundation. Tin un website unda cu publico por subi, wak, haya informacion over di ja, e cancer, haya informacion over di nos actividad, no? Correctamente. Y esunnan cu kier tin contacto cu nos tambe, nos tin un e-mail address. Dus nos ta Tur bezig ta Correcto. ta con ta bisa, ta purba di Contacto tur manera cu comunidad pa mas comunidad cerca. por Correcto. por yega cerca di nos. Y mi ta kere sa cu no ta solamente pa hende muher, pasobra nan ta kere cu hende muher so, pero Juni, ta bon cu bo tambe ta cu ta pa hende homber tambe. Correctamente, tin hende homber tambe na Aruba. Tin cu cu tin dos caso oficial cu tin hende homber cu tin cancer na pecho. Pues e ta toca hende homber tambe. Tin algun sintoma specifico cu hende mester tene cuenta cu ne? Bon, mas importante ta cu bo mester check bo pecho, ja, tur luna mes si por. Bo sintoma ta, ja, bo tin sinti bo pecho, of si tin con knobbeltjes nan cu bo ta sinti, si tin likido nan ta sali for di bo pecho. Dus Wak bo pecho si tin cos straño, por tin un deuk. Di kere abo conoce bo curpa, si bo sinti algo straño, esey Si ta bo cora, si tin rash, tur esey ta sintoma cu por tin algo, nos no ta bisa cu bo tin, pero, Pero por. E por tin, anto esey ta sintoma cu pa bo bay doctor y haci un chequeo, Chequeo. mas leu. Y Juni, pa nos finalisa, bo tin un evento dia 3 di november cu ta un hopi importante pa Mary Joan. No, sigur, manera semper, tur actividad tin un cuminsamento y un acabamento. Pa Mary Joan Foundation, dia 3 di november ta e dia clave pa cera e luna di prevencion. Nos tambe tin un actividad cu tambe ta tuma luga na Plaza Betico, y na tambe tin actividad di canamento, coremento di bike y tambe e parti di Zumba. Pues nos a combina esakinan pa e dia einan, danki na Yoplait cu ta hasi e actividad aki posibel. Tambe nos tin un DJ special cu tambe ta presente einan y tambe deleita tur hende. Dus si bo kier sa ken e DJ ta y bo no sa ainda, subi na Facebook di Mary Joan Foundation Aruba y bo ta bay sa ken ta. Pa mi kier no ta keda nada otro, bo ta e luna di cinta tambe, bo ta pa Correctamente. Concientisa tur hende cu e cinta y mi ta kere cu ta na su deber cu nos cada un tambe haya un cinta awe nochi. Pa asina tur televidente por ta consciente tur anochi cu nan mira nos na ATV Canal G5 pa ta consciente di luna di awareness di breast cancer. Ta asina, no? Si, Asina sigur. Mes, ta e simbolo pa sostene esnan cu ta pasando den dje y pa pasa den dje. Well, mi ta kere cu mientras tanto nos tambe pasa pa Ronnie y asina nos ta haya nos pennan tambe, pero Ronnie, un disco tambe ta haya di bo. Si, mi ta spera sigur cu si. Ah, mas no bisa pen for life. No, pero ta un hopi bon concientisacion Ah, y but support lo- pa tur hende cu ta sosteniendo esnan cu ta pasando den momentonan dificil di malesa di cancer di pecho.